Garvey. I now call on the senior Maori member to give a mihi. Go. The Honourable Kelvin Davis. He rūrū ana te rūrū, he kāeaea ana te kāeaea. Tēnā ko hau, ko Māui Tikitiki o te rangi, he takawai whiti, he takawai tai. He tūwhai pō, he tūwhai ao, he tapu tāwake i whānakenake ki te papa o Wāhiaroa. Ka tangi te kura i te ata o Waikau, Ki e, ka ao, ka ao, ka ao te rā. Tīhewa mauri ora. E te māngai o te whare, tuatahi ah, māku e huri atu ki a koe nau nei i whiwhi tēnei tūranga. Mōhio ana tātou he tino tōhunga koe kei roto i ngā tikanga me ngā ture o tēnei whare. Mōhio ana, hoki ana tātou, ahakoa kāwanatanga, ahakoa āpitihanga, ā, ka tāpaehia e koe aua tikanga, aua ture, i runga i te tika me te pono. Nā reira kei te mihi atu ki a koe. Kei te huri ngā whakaaro ki te wāhi ngaro. Ko tērā te kaumātua o te kāwanatanga a Lewis Moeau kua tangohia. Ko tērā hoki tō tātou whanaunga, tō tātou hoa, tō tātou kaiwhakapākehā a Rangi McGarvey. Nā reira, kua hoe atu rāua o rāua waka wairua atu i tēnei whare, kua hoea hoki atu o rāua waka wairua atu o ō rātou iwi, kua tae atu ki te rerenga wairua, atu i reira ki ngā Hawaiki o ō tātou mātua tūpuna, Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamao. Nā reira, kourua. E, e ōku rangatira, haere, haere, haere atu rā. Nā, ka hoki mai tātou ki te hunga ora huri rauna i tēnei whare. E te Premier, Right Honourable Jacinda Ardern, tēnei te mihi atu ki a koe, nāu nei i tae ki tēnei tūranga. Mōhio ana tātou ō whāinga kia mahi ko te motu whānui, kia kore tētahi e mahue ki muri. Ki ngā tumuaki o ngā pāti atu ki te Right Honourable Winston Peters, Honourable James Shaw, Right Honourable Bill English, the Honourable Member David Seymour. Tēnei hau e mihi ana ki a koutou, ngā tumuaki o koutou pāti, ā, ki ngā mema huri rauna i tō tātou whare. Nau mai, hoki mai, ko koutou ngā waewae tapu, tēnā rā koutou, nau mai, haere mai. Nā reira e kore au e tōroangia tēnei tū e te māngai. Engari e manakohia ana ka mahi tātou hei hāpai i te motu whānui, i ngā tangata katoa o Aotearoa. E te māngai kei te mihi hoki ahau ki a koe nau nei i tīmata tō tātou huihuinga mā tēnā karakia i roto i tō tātou reo rangatira, nā reira kei te mihi atu ahau ki a koe. Nā reira tātou mā Hurirauna, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Homai tō ringa ki a Harirutia, tō ringa i a Whihono, i a Whitaku tinana. Auē, auē. Auē, auē te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngāu whakaroto nei. Hikitia! Hikitia e ngā iwi ki a rewa ki runga, ngā taonga, ngā matua kua ngaro i te pō. Aue, aue! Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngāu whakaroto nei. Nā reira, kāti mā Hurirauna, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai nō tātou. The House will now wait for the summons to attend on Her Excellency the Governor-General.